Tez ótip ketetuǵını usı boladı. 23-kishi rayon, Feniks dom, JD vokzal, gerbish dom, ekinshi etaj, ekinshi etaj, úsh xana, 420 million som. Qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań. Sol qaytqan keliskenniń ishinde de kvartiramızdaǵı kóp zatlardı berip ketemiz dep turıptı. Jaqsı keńshilik, gerbish dom, eń baslısı JD vokzaldıń qasındaǵı gerbish dom boladı, beton dom emes. Tez satıp alıwdıń jumısların, máselelerin baslasańız boladı, sebebi bul kóp tura bermeytuǵın máseleler qatarına kiredi. 85 metr kvadratlı kvartira 97 kodı menen 220, 88 80 hám de 95 kodı menen 952 88 80 nomerine baylanısıwıńız kerek boladı. Usınday maqul variantlarda kóriskenshe, keyingi maqul variantlarda ushırasqansha saw-salamat bolıńızlar.